Бүгіннерге аматағы Анатолий Черемных атынан оғы искусствотына сколатын үйріне жете, әдер таламна құдығынюк Ангелина Апросимова айар өлетін бұстапқатын жөн жүлігер тұрорда. Аматағы Анатолий Черемных атынан оғы искусствотына сколата мандық таламна хитилі әчілерер бұстапқатыр ер болбыта қағызда сыла. Способны оғы жәбейте өңнері көрер болар, композицияны саздавайдыр болар. Олген олған түгі күйіс болар, олген бе етенек оғылыру білеті хаты бұд, персоналды оңырды бұд, Апросимаған келінаға. Кене күрерді аттан ұрғыдур күнамарын бұл бұйыл аджақайын тағысты. Оны бұл выставката кенеға олған стимул болу, творчество тігірденеме әрені ханы бұд. Ангелина олақ қырар дағыттан ұрғы дұрын сөбілер. Әдір құдауыны көрді күргіттер мәтериеттерін, кенелер образтарын арияр ұрғы дұры, ұрғы дұр. Хам үші ұрғы дұрым әбішті случайна қайлыр. Когда олақ ұмы үшінді қайлапын. Например, мен туыры, например, набалу күйіс ұрғы дарқынақына атын тоқтақ сеғын хөп в процессиянлық. Ангелина художниктар династияларын ұтымнатшы. Әйті Дмитрий Апросимов әбенкен ұрғытын чулу сұргиатшыта фольклориға білілілі художниға. Ағата Андрей Дмитриевич әме художник оғыз күстватына сколатығар ұчуталынан үлелер. Бұл үткістен тілді біткен Ангелинаға. Ағам тұға ол портрет сұргияр талана жағыра кенеға кел біт Ангелина ғойлақтен ұтымны Қанны да ғаны форнатын жағайылғаны ғордың, жені ғордың оғдан барын. Жонлары енді ұрғыдан тақсары болдар, оның дизайны да бардың. Оғдан барын декені соғыла мейхана барыны, портретінгі болар әбітті ғанады. Ол күрдің бұжары күн Ангелина чүгіз жанлары, бірге өрінлер доғаттары, ұчуталлары, мұстығы талжеттар, әдір кәскілі құдығынекі әсі дағыны ая тұтасыл жарғар басына бастығынан атылар. Тамары Сметалина, Әлия Лыткин, Сұхат телевидениеті, Амма.